Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Maluhod po. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tawo man na totoo, kagibo asin kagtubos sa kuya, nagsusulsol akong gayo, nintudok na pagsulsol, ninsi pagkasala ko sa imo, huli kan sinanglita na pagka-Diyos mo, asin hulita na momotantakang urog sa gabos. Kaya naguhulaw na ako, nin totoong paghulaw, nindai na mayo pagkakasala, liwat, asin paglikay kuman sa mga pag-alaman, gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw naman ako nin pagkumpisal, asin nin pag-utob kuman kan mga penitensya, na itutugon sa ko nin pagkukumpisalan kong Padre. Tara kagurangnan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko, patin ang mga sakit ko, tabayad ko iyan kan mga kasaalan ko. Gabos asin nananarig na gayo ako kan pagkaherak mong daing kasagkoran, ta ipapatawad mo sa ko iyan, hulinin si mahal mong dugo, patin kang pagkagadan mo sa krus, ta itatao mo sa ko ang mahal na grasya mo, na iyo kong ikalikay sa maraot, asin ikapagdanayo na marhay, sagod sa pagkagadan ko. Amen, Jesus. Bukahon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umaw mi, pagbantog kan ngaran mong nangongurog, ang puso mi hugasan man kang digtang mga kasailan, ano na huna, siring man sa gibong may pag-alaman, asin papaglaadon mo ang puso nin mga tawo sa pagkamuot sa imo, kan pangadji nin rosaryo, kan maliputok mong ina, si Virgen Santa Maria, asin papagkanigoa madatong ang pag-agagha. Ansa mo yang pag-apod sa imong aking Jesus sa atubang mo, mabantog sa gabos pang mga santos, huli ka santos-santosan ang aki mong sinanglitan, pagka Diyos kasaro manin Espiritu Santong mahal, kamong mga nabubuhay asin nagahade man, sagod sa daing kapinuunan asin daing kataposan. O daing kasagkoran na ilaw, ama ka nin ika duwang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan mi nin daing kataposan, hulikan pagwaras mo patin pagbugta ki Maria, no totoo ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan,
liwanag asin kalangkawan sa pagkaniinang totoo, kan bugtong mong aki, inang kasanto-santosan, asin bantog na esposa nin Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kairakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagurang nantang Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan, kairakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga herehiyas na nagpakamidbid kan totoong karahayan, pating ikaherak mo sa muya ang samong hinahagad, kaining novena, kun magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo, awot pa. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. O malinigo na prinsesa, aki ni Diyos Ama, pinagpataratara ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong ni Diyos sa imong tulak, nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu, siring kan pag umaw ka sa enot-enoti panggayong aldaw, sagod sa pagkagadan niya mo. Amen. O kabanal-banali na Virhen Maria, nakagurangnan niya mo, mantang ika ang pinapagkanigo na ina kan aki ni Diyos na daing kasagkoran, na itinao sa mo ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na ikanaliwanag mo sa bilog na kalangitan, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na paliwanagan man kami ngunyan, na buhay pa asin sa oras nin samuyang pagkagadan, asin tawan mo kami nin bagsik na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin sa imong kalag, tanganing di kami mapanguyog, umadayaan kan sa indang mga pagsugot, asin magsarigiraray ang samong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo, awot pa. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasailan, ipamibi mo ngunyan sakod sa pagkagadan niya mo. Amen. O palada na Maria nin Espiritu Santo, pinagpataratara ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastor sa Belen, malinaw urog sa salming ang sa imong pagkavirhen. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo, siring kan pag umaw ka sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod sa pagkagadan niya mo. Amen. O kagurangnan niya mong kasanto-santosa na Virhen Maria, pinili ka ni Diyos na daing kasagkoran, nakikimaera kami sa imo, na daing mo kami suhayan sa gabos nin sa oras nin samong pagkagadan, na ipaharayo mo sa mo ang tibaad ng kapangyarihan nin sa imong kaiwal, awt pa. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong aking Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasailan, ipamibi mo ngunyan sagod sa pagkagadan niya mo. Amen. O Ina ni Diyos Aki, babaeng orog kabini, pagalang man ibinate ni Isabel si mungani. Ika an orog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iidkan kan aki ni Diyos na mahal. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo, siring kan pag umaw ka sa enot-enote panggayong aldaw, sagod sa pagkagadan niya mo. Amen. O Virhen Maria, kasanto-santosan asin kagurangnan niya mo, hulita ika ang piniling esposa na namumutanin Espiritu Santo, asin ta pinakapano kanin grasya, siring man na ikaherak mo sa oras nin samuyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamiso na pagkamuot, tanganing humamis sa samo ang tibaan ng mga sakit digdi sa daga, awot pa.
Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kaming mga makasailan, ipamibi mo ngunyan, sagod sa pagkagadan niya mo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilaway an samong kalag, ika an ilaw, ina ako paliwanagi kan grasya mo, an puso nin mga tawo, buto nga na mapas sa imo. O pamanagbanag na daing kabaing na kaliwanagan, inang urog kabanal asin ilaw nin makasaalan, nagngangayo-ngayo kami sa imo, o samong pintakasi, napakarigonon niya mo ang samong puso, kan banaag nin sa imong banal na grasya, asin magdakula ang kalag niya mo, nasiring kan pagdugang sa araw-aldaw na kabanalan mo, sagod na maabot mi ang totoong buhay, asin ang hinahagad niya mo kaining novena, kun igo sa buot nin mahal na Diyos, asin sa imo man, awot pa. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, mapasamuya ang kadean mo, mangyari ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit, ang samong alda, sa kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasailan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay an sa imong aking si Jesus. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo, matindog po. Maluhod po para sa orasyo imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, at sinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami,
Ansamong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot kan Sean and De Vera family, Jefferson Ryan Lee, for promotion, dulot nin Sarong Anonymous, for successful medtech board passer, dulot ni Julian Salvosa, for all the blessings received, dulot ni Ning Chato and family, in honor of St. Jude, dulot ni Nino Villanueva, pasasalamat man, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando Chua and G family. Special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan, dulot ni Ofelia Agripa and family, for complete healing and guidance to pass the psychometrician board exam of Hazel Primavera, dulot ni Nelfa Primavera and family. Special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family, Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, for total healing of Mark Joshua, dulot ni Ning Chato and family, to pass the CSC exam, dulot ni Nelly, for good health and success, dulot ni Nino Villanueva, for healing and good health, dulot ni Christine Cavinta and family. Para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Manuel, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Helen, dulot kan Esquilia family, Roger, dulot kan Sanyosa family, Jose, dulot ni Nilfali, Dolores, dulot kan SJTP family, Sister Rafaela, dulot ni Tess D. and family, Leopoldo Jr., dulot ni Jacob Sipalay, Victoria, Vitaliano Sr., dulot kan Jesta and Miliana family, Mark Anthony, dulot ni Jean Agripa and family, death anniversary of Antonio, Felisa, dulot ni Fanny Martinez, Arnolfo, dulot ni Angelos B. Serrano, Isabel, Pablo, dulot ni Ning Chato and family, Iralyn, dulot kan CSI Batch 79, Benny, dulot ni Sunshine Imperial and family, para sa gabos na kalag, dulot ni Amparo Abehuela, Rodeta, dulot kan Mortega family, Jocelyn, dulot kan Labanda family.
Sa liwat Diyos Marina aga po mga tugang, ngunyan po memorial ni San Agustin, obispo asin doktor kan simbahan, matindog po ang gabos asin awito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pinupunan taan sa tuyang aldaw, ngunya na Webes, sa pagdebusyon ki San Judas Tadeo. Asin kasabay kaini, ang simbahan, tinatao sa tuya, ang sarong santo, inspirasyon sa kabanalan, sa paghanap sa mahal na Diyos. Si San Agustin, aki ni Santa Monica, saro sa mga harigi kan katolikong simbahan. Puunantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, bagoha ang espiritu sa imong simbahan. Nahuli ka ini, pinano mo si San Agustin, obispo. Tanganing, pinano man sa nakaini, mabasog kami sa imo sana, burabod kan tunay na kadunongan. Asin maghanap kami sa imo, na iyo ang ginikanan kan langit nun na pagkamuot. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga Tesalonica. Kaya mga tugang, ang sa indong pagtubod, dakulang karangahan para sa mo. Sa tahonin sa mong kasakitan asin kahorasaan. Ngunyan kami padagos na mag-uuswag, kun kamo danay na mapusog sa kagurangnan. Paano kami makakapagpasalamat din maninigo sa Diyos? Huli kan gabos na kaogmahan na namamatean mi sa atubang niya dahil sa Indo. Sa mong maigot na ipinapamibi, aldaw banggi, na makahampang mi kamo giraray, asin mahipnoan ang mga pagkukulang mi sa Indong pagtubod. Tabangan lugod kami nin Diyos na sa tuyang Ama, asin Jesucristo na sa tuyang kagurangnan, na makaabot kami sa Indo. Iwara sa Indo nin kagurangnan na mag-urog ang sa Indong pagkamuot, na magkaminuutan kamo, na mamuot kamo sa gabos na tao, siring na kami namumuot sa Indo. Pasarigon niya ang sa Indong mga puso sa kabanalan, tanganing kamo maging daing digta sa matanin sa tong Diyos asin Ama. Kung si Jesucristo na sa tong kagurangnan, umabot kaiba ang gabos niyang mga banal. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panoa kami kan sa indong pagkamuot, kagurangnan asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Panoa kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Ang tao minabalik sa alpog kung minasabi ka, magbalik ka mo mga akin ng tao, ulit sa imong paghiling ang 1,000 taon, siring sa kasuodma na uminagi na,
asin siring sa sarong pagbantay sa kabanggihan. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin magaawit kami sa kaugmahan. Tukdoy kaming magdilang kan sa mong mga aldaw, tanganing makamtan mi ang kadunongan nin puso. Bumalik ka kagurangnan, dai ka maghaloy, mahera ka sa imong mga oripon. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin magaawit kami sa kaugmahan. Pagkaaga, panua kami kandanay mong pagkamuot, tanganing mag-awit kami sa kaugmahan, bilog ming buhay. Diyos na kagurangnan, mapasamuyan sa imong mga biyaya, antabayan gabos ming mga gibo. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin magaawit kami sa kaugmahan. Ang pagrokyo kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, magbantay. Huli tada inindo aram, kung sa anong aldaw madatong an sa indong kagurangnan. Aram nindo na kun an kagsadiri kan sarong harong, makaisi kun sa anong oras madatong an parahabon, magbabantay siya asin dai matugot na sa lakaton an sa iyang harong. Kaya, danay na mag-andam. Huli ta sa oras na dailinalaom, madatong an akik nin tawo. Hain an maimbod asin mamaan na surugoon, na tinugon kan amo, na pakakanon an sa iyang pamilya sa tamang oras, paladan an siring na surugoon. Kung pagdatong kan amo niya, mahiling siya na nag-uutob kan sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa Indo, ipinaniwala sa iya kan amo ang pamamahala kan gabus niyang sa diri. Alagad kun an surugoon maraot, mag-isip na an amo mahahaloy bago magdatong, dangan magpuon siyang mamakol kan kairibahan niyang surugoon, mainom, makakan kaibakan mga parabuyong, sa aldaw na dai hinahalat, asin sa oras na dai linalaom, madatong an sa iyang amo, asin papadusahan siya nin makuri. Kung sa sinusubol an mga parasaginsagin, duman man siya isusubol. Duman ang tinangis asin rinagot kan mga ngipon. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kasuhapon, sa tuya pong pinagselebrar ang buhay, magayon na buhay, kan sarong santo, si Santa Monica, a married woman, a mother. Asin ngunya na aldaw, sa tuya man pong pigsiselebrar ang fiesta kan aki niya, si Saint Augustine of Hippo, a bishop, a doctor of the church, one of the pillars of the Catholic Church. Magayon po, asin makahulugan na taon-taon, pigsisilibrar ining duwang piyesta kan mag-ina na magsunudan. Monica yesterday and Augustine today, always, every year, together, kambal na piyesta. Dahil, ining pagsilibrar ta po na magkaibahan sa saindang duwa, pirming igwang itinutok do sa tuya. Digdi nahihiling ta na dakulang parte kan sa tuyang pagkatawo asin buhay Kristiyano an sa tuyang mga magurang.
our parents are a great and significant part of our Christian life. Dahil sindaan nagpapadakula sa tuya, much of our beliefs, our understanding, our culture, our way of living, much of this has been shaped by our parents. Pati nga ni kung paano kita makipagrelasyon sa Diyos, halik po yan sa relasyon ta sa satuyang mga magurang. Studies tell us na ang mga aki daapo na nagdakula na daing magurang, lalo na daing ama, nasasakitan po sindang mamidbidan ang Diyos. Studies support that children who have not known their fathers find it difficult to come to God and see Him as Father. Si Santa Monica bilang sarong ina, magabat po ang pinaksan para sa aki niyang si Agustin. Dahil ining aki niya po, nawara, asin napariwara. Nawara, dahil binayaan po ni Agustin ang katolikong pagtubod, asin nagduman sa manlain-lain na relihiyon, asin belief systems. Napariwara, dahil si Agustin nabuhay po sa immoralidad, an immoral way of life. Alagad, dahil marhay na ina si Monica, tayo po nagpundo sa pagpangadji para sa aki niya. Nagsarig siya na sarong aldaw, madadangog kan Diyos an sa iyang pamibi, tatanyugon an puso kan aki niyang si Agustin. Asin sa kahuri-hurihi, nagbunga po ang mga pagpangadji, mga pagtios, pagpasensya ni Monica, dahil daisa na po nabirik ang puso ni Agustin, kundi naging padi, naging marhay na obispo. Dangan, namidbidan bilang saro sa pinakadakulang mga santo kan simbahan. Matibay na teologo, madunong na paratukdo, modelo nin kabanalan. And one reason is because he had a mother who did not stop praying. Totoo man ng God, dinadangog kan Diyos ang pamibi kan sarong magurang para sa mga aki. Iyuda po ini ang kaluyahan kan puso kan Diyos. Kung igwaman kaluyahan ang Diyos, iyo pag ang magurang nangangadji sa iya, lalo na ang ina. God finds it difficult to refuse the prayer of a mother. Ang istorya po kan aki ni Monica, si Agustin, sarong istorya po nin paghanap sa Diyos. You see, when he was young, Augustine felt a certain restlessness in his heart. He was looking for joy. He was looking for meaning and purpose. He was looking for peace. And like many young people, Augustine looked for it in the wrong places. Kung sa insain po pigparahanap ni Agustin ang kaugmahan sa mga saralang filosofiya, sa mga kasiraman na kinabanon, sa mga bagay na daiman po naghahaloy o dai nagdadanay. But all of these things left him restless. Napagalsa na ang puso ni Agustin. Kaya kan si Agustin po, nakabalik na sa pagtubod, kan siya obispo na, sinurat niya ang sa iyang libro na Confessions. It is about the story of his finding God. Mga paghurup-hurup, kan paglalakbay niya pasiring sa Diyos. And he wrote there some of the most beautiful lines in Christian spirituality. Augustine said, "Late have I loved you, O beauty ever ancient, ever new. Late have I loved you. Our hearts are restless until they rest in you." Kagurangnan, haluyon takang namidbidan. Kagurangnan, haluyon taka bago namutan. Kung sa insain ako nagparahanap sa imo, yaon ka man sa napalandigdi sa laog ko. Sa imo man sa napalan, mapahingalo ang sakuyang puso. I've been looking for you.
but you're here. I've been looking for lasting joy and lasting peace, but it was you. You are my peace. Kaya hari sa pagkawara, hari sa iyang pagkapariwara, pasiring sa buhay na banal, si San Agustin patunay po sa satuya na mayong si Isay man nalampas sa pagkaherak kan Diyos. Ang buhay ni Agustin patunay para sa satuya na ang tunay na makakapatuninong kan puso ta, bakong kwarta, bakong kapangyarihan, bakong mga bagay na daing nagdadanay, we find peace, we find lasting joy only in God. Sabi kan kagurangnan sa Ebanghelyo, remain vigilant. Do not allow yourselves to be distracted by the things of this world. Magtutok sa kagurangnan dahil siya ang tunay na makakapaugmakan sa tuyang puso. And while we are looking for God, He is very patient with us. Dahil po nagsusuko ang Diyos. God is simply waiting for us. In fact, God Himself is looking for us. Kung pagmati ta po, naghahanap kita kan Diyos, dahil po matakot, hinahanap man kita kan Diyos. But many times, kita po ang habong magpahanap sa iya. Kita ang nagtatago, kita ang daing nagpapahanap, kita ang nagpaparaduman sa kunsain-sain. And so on this feast of Saint Augustine, kita po ang magpahanap sa iya. Tugutan ta ang Diyos na mahanap kita, dahil na magparatago sa kunsain-sain, dahil na magparaduman sa kunsain-sain. Tugutan ang Diyos na mahanap ka sa imong pagkawara, sa imong pagkapariwara. Tanganing sa katapus-tapusi, ang puso makapahingalo man sa Diyos. Lord, may we look for you sincerely, and may you find us finally. May our hearts find rest in you. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya mo asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagrurumdum kan samong kaligtasan, mapakumbabang nag-aarang sa imong pagkaherak, na ining sakramento kan sa imong karahayan, maging para sa mo, tanda ning pagkasararo, asin tanikala ning pagkamuot.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Agustin, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay niya, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya, kaiba kan kadakul-dakul na Angeles sa Sin Santos, naguumaw kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asing pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa muyang namumutan San Judas Tadeo, si San Agustin, si Santa Monica, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi untaan, pamibi na itinukdo kan sa tuyang mga ina. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa oraaldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Jesucristo, katuninongan kan sa tuyang puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pag
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matukaw po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, ining pakisumaro mi sa lamesa ni Kristo, lugod magpabanal sa mo, tanganing kaming mga kabtang niya, magin arog sa samuyang inako. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 20,300 pesos as in 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa 3,864 pesos as in 5 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,687 pesos as in 45 centavos. Sa mga maot po magbakalin souvenir items, arugan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga items na ini sa opisina. Siring man ka nakaaging Biyernes, nagpoon na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sagod po ini sa Agosto 30 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa kafiestahan sa Agosto 31, ang prosesyon gigibuhon pagkatapos nin alas 4:30 sa pagkahapon na misa. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Ang mga kapadean asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maot po magbakal nin ticket, available po ini sa opisina. Siring man ang nakolekta niya to ngunya na bulan nin Agosto, hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos as in 50 centavos. So mga nagbalikan sa ilang canisters, pwede na po kwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpoon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Septembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana, mga anonymous na tig 2,700 pesos, 1,000 pesos, 900 pesos, duwang anonymous na tig 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa danay nindong suporta sa parokya. Salamat sa pagpartisipar sa misang ini. Thank you also to our liturgical ministers who assisted at this Mass and to our brothers and sisters who joined us on the live stream. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamibi ninda San Judas Tadeo, San Agustin, asin Santa Monica, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras an katuninongan na hali ki Kristo. Salamat sa Diyos.
Spiritual Communion Prayer.